Kestion 3, find the volume of the solid generated by rotating the shaded region through 360 degrees about the x-axis. Alor, sa se nou shaded region, nou pou bizin rotate it about the x-axis. Sa lalign y is equal to 5 la, mo trouve li pa pe servi nou ditou, ok? Right, pou nanye li met sa lalign y is equal to 5 la. Si li ti dir twa rod area sa parti blan la, lerla li ti pou ed twa. Me isi, li dir twa rod area bounded by the curve, avek sa, ok, nou pou check enn kou kot zot zwenn x-axis. Si to anvi kone kot curve la zwenn x-axis, ou pou bizin met y is equal to 0. Lerla curve la pou vinn 4 retire x square egal 0. Si ou solve li, ou pou trouve x pou vinn plus or minus 2. Alor, de plas kot li zwenn x-axis, se x is equal to negative 2 avek x is equal to 2. Ok, alor nou shaded area li bounded avek nou curve, y is equal to 4 minus x square, nou x-axis, lalign x is equal to negative 2 ek lalign x is equal to 2. Vedir nou pa trouv okenn itilite de lalign y is equal to 5. Alor, nou rod sa volume de solid ki generated la. Volume la, akoz li about the x-axis, li pou vinn pi integral from x is equal to negative 2 to x is equal to 2 de y square dx. Alor, nou integrate, li pou vinn pi integral from x is equal to negative 2 to x is equal to 2. Aster y square ki pou vini, ekwasion curve la, li y is equal to 4 minus x square. Y square, li pou vinn 4 minus x square. So square, ek sa, si nou pou al integrate, nou pou bizin al diviz par enn variab, plito nou expand li, lerla nou integrate. Alor, si nou expand sa, li vinn 4 square retire 2 fwa 4 fwa x square plis x square so square. Nou sinplifie, 4 so square fer 16, retire 2 fwa 4 fer 8x square, plis x square so square fer x power 4. Alor nou pou integrate 16 retire 8x square plis x power 4, nou pou integrate sa with respect to x. Alor nou integrate, si nou integrate, li pou vinn pi, integral la pou vinn 16x retire 8x, nou azout enn dan power, nou pou diviz par nouvo power, plis x, nou pou azout enn dan power 5, nou pou diviz par nouvo power 5, la nou pou ranplas upper limit ek lower limit, ou pou sinplifie, ou pou trouve repons to three significant figures, li vinn 107 units cube. Parti B, la nou shaded area li bounded avek lalign y is equal to 2x ek curve y is equal to x square. Dabor nou pou gete sa shaded area la kot li koumanse, kot li termine. Nou al rod sa de points of intersection la, zot x coordinate. Nou pou solve simultaneously, pran ekwasion nou lalign ek curve. X square egal 2x, nou pou equate, apre nou pou rod x coordinate. X square retire 2x egal 0. Si nou factorize x, li vinn x retire 2 egal 0. La, si nou fer either or, ou pou trouve x pou vinn 0 ek x pou vinn 2. Ok, alor ou de points of intersection, zot x coordinate, li pe vinn x egal 0 ek x egal 2. Alor, shaded area, li koumanse avek lalign x egal 0, li al termine avek lalign x is equal to 2. Ok, si to ti bizin rod area sa shaded region la, nou pou bizin pran sa graf lao la. Ok, nou integrate li. Y is equal to 2x, nou ti pou integrate li from 0 to 2. Lerla nou ti bizin retir area kan nou integre curve la from 0 to 2. Me volume la osi, nou pou fer enn travay parey. Ki nou pou fer pou rod sa volume generated, kan sa shaded area la nou pou rotate li about the x axis, se pou vinn pi integral from x is equal to 0 to x is equal to 2, graf lao la, li y is equal to 2x. Vedir la, li pou vinn y square dx, nou pou pran line la, nou pou retir pi integral parey from x is equal to 0 to x is equal to 2 de curve la, y square, me la pou curve la, nou pou integrate sa with respect to x. Ok, alor nou pou pran volume depi lalign la so area isi. Nou pou fini kalkil sa volume la, lerla nou pou tir volume anba curve la. Lerla ki nou pou gagn volume generated pou shaded area. Ok, alor nou organize. Li pou vinn pi integral from x is equal to 0 to x is equal to 2. Nou lalign so ekwasion li y egal 2x, so square li pou vinn 2x so square, nou pou integrate sa with respect to x. Retire pi integral from x is equal to 0 to x is equal to 2. De nou curve, li pou x square. So y isi li x square, lerla nou fer so square, lerla nou pou integrate with respect to x. Lerla ou travay li, ou pou trouve nimero 3 so parti B, repons final pou bizin vinn 13.4 units cube. Parti C, la nou trouve ki nou shaded region, li bounded avek de graf. Premie, ena enn premie parti ki koumans depi isi, kot x is equal to 0. Li pou al terminn kot point of intersection sa de graf la. E nou al rod sa valer la, nou pou bizin solve simultaneously. Ok, get isi, x li deza, nou bizin fer y vinn subject isi, y pou vinn x over 2. Ok, la nou equate toulede pou gagn point of intersection. Li vinn 2 sur x egal x sur 2. Nou cross multiply, li vinn x square egal 4. X pou vinn plus or minus square root 4, ou pou trouve ki x vinn plus or minus 2. Alor sa de graf la, zot zwenn kot x egal 2 avek kot x egal negatif 2. Kapav avan zot pou zwenn avan origin, ok, par isi. Me si la li enn positive value, alor nou pou expect ki isi pou x egal 2 ek li termine avek x egal 4. Alor nou shaded area, mo kapav shade li an de parti, ou pou trouve ena parti ver la isi. La li bounded avek lalinn la, avek sa parti ble la, li bounded avek curve. Alor pou nou gagn volume, ki nou pou bizin fer? Nou pou bizin fer pi integral from x is equal to 0 to x is equal to 2 de line la. Ok, y square dx, wi, me la nou pou bizin pran lalinn la. Next, li pa fini, la nou pou bizin rod volume pou anba curve la, from x is equal to 2 to x is equal to 4 de y square dx, sa se pou curve. Ok, la nou ranplase, li vinn pi integral from x is equal to 0 to x is equal to 2. Nou lalinn, so ekwasion li 2y egal x, ouswa y egal x over 2. La ou fer so square, li pou vinn x square over 4 dx plus pi integral from x is equal to 2 to x is equal to 4. Nou curve, y is equal to 2 over x, nou pou fer so square, li pou vinn 4 sur x square dx. Ok, la li vinn pi, nou integrate from x is equal to 0 to x is equal to 2. Isi li enn kar x square, nou pou integrate. Plus isi li pou vinn pi integral from x is equal to 2 to x is equal to 4. Lerla isi nou pou avoy x square la, la li pou vinn negatif 2. Nou pou integrate, apre nou pou ranplas nou limits. Ou pou trouve ki 3, so parti C, repons vinn 5.24 units cube. Parti D, sa li enn kestion tricky, parski ena enn parti area la li anba x-axis, get li la, mo pe shade li an kouler rouz. Avek ena enn parti area ki lao x-axis, get mo pe shade li kouler ver. Alor, ki pou arive si nou rotate sa figure la 360 degre about the x-axis? Avan fer sa, nou pou bizin amenn valer bien inportan. Sa li enn quadratic curve, x square minus 1. Nou complete the square, li vinn y egal x plus 0. So square retire 1. Alor nou gagn sa minimum point la, li pou lor negative 1. Next, nou bizin kone kot curve la li zwenn x-axis. Pou sa, nou pou bizin met y egal 0 dan nou ekwasion curve, ki y egal x square retire 1. Li pou vinn x square retire 1 egal 0. X pou vinn plus or minus 1. Alor curve la zwenn x-axis kot negative 1 ek 1. Next, nou bizin kone kot curve la li zwenn sa lalinn y is equal to 3 la osi. Nou pou solve simultaneously ekwasion lalinn la ek ekwasion curve la. Li pou vinn x square retire 1 egal 3, ou pou trouve ki x square pou vinn 3 plus 1 fer 4, x pou vinn plus or minus square root 4 ki vinn 2. Ok, vedir curve la ek lalinn la zwenn kot negative 2 e kot 2. Ok, anou check sa parti ki lao x-axis la, mo anvi rotate li. Shape la, kouma li pou vini? Sa solid ki pou forme la. Alor nou curve li koumsa. Nou pe get zis sa parti ki lao x-axis la, si nou pou rotate li, get form ki li pou fer. Right, ale mo esey desinn li. Ok, ek ena sa lalinn y is equal to 3 la. Right, sa se shape ki pou forme. Si mo shade li, ou bizin fer bien atansion. Right, sa bout la li pou kouver li. Se ki, si ou pou gete depi front view, sa bout la li pou kouver, me ena enn trou isi. Right la, sa li pou form enn trou isi, ek isi pou ena enn ti trou isi. Alor, check li bien. Kan ou pou get li depi devan isi, ou pou trouv tou, li pou koumadir enn cylinder li, kan ou pou get li depi devan, depi so front view. Me selman dan cylinder la, sa parti la, get mo pe shade li kouler nwar. Sa parti isi la, nou remove li. Ok, sa bout isi la, nou remove, nou tir li. Right la, alor nou bizin fer bien atansion. Ok, next. Asa si nou get sa parti ki anba la, sa parti rouz la. Ok, li ena enn distans de enn pa. Si mo desinn dan mo diagram isi, li koumsa. Ok, right, li pa pou vinn tous sa silinder la anba, li pou enn tigit lao parski sa distans la li enn. Me sa lalinn la, so oter depi x-axis li trwa. Vedir sa bout la li trwa, sa bout la li trwa. Me nou curve isi, li pou vinn enn oter de enn anba. Aster si nou rotate sa bout anba la about the x-axis 360 degre, get form ki pou kree, se sa bout la, kouma enn espes boul, kouma apel sa, rugby. Ok? Me ou pou trouve ki sa shaded area la, so volume ki pe forme, li deza included dan sa volume ki pou forme kan sa parti area lao la pou rotate. Kan lao la pou rotate, se sa parti zonn ki mo'nn shade la. Me si ou pran sa bout anba la, ou rotate li, li deza included dan sa volume la. Ek volume, se amount of space occupied. Sa se definision de volume. Alor, sannla, sa bout la, kan nou pe rotate li, sa volume la, li deza included dan sa gro shape la. Vedir nou pa neseser kas latet avek sa parti anba la. Nou kapav discard li, sa bout anba la, nou pou tir li, nou pa pou kas latet ar li. Parski si nou rotate zis sa parti lao la, li pou include sa parti si anba la, li rotate. Alor, nou al rod sa volume ki li pe dir nou rode la. Pou rod sa volume la, mo pou bizin inpe lespas la, nou pran enn tigit agos. Alor, volume ki nou pe rode, ki nou pou fer? Nou pou integrate dabor lalinn la. Si nou pran sa parti lalinn la, nou rotate li, pran depi negative 2 pou al 2, nou pou gagn sa silinder la net konplet. Ok, from negative 2 to 2, nou pou pran y square dx, me pou line la. Ok, li pou vinn koumsa, ant negative 2 ek 2. Line la, y is equal to 3, si nou square li, li vinn 9 dx. Lerla nou pou bizin retir enn ti bout, parski nou trouve ki sa bout la pou fer enn ti trou isi, pa pou ena li. Sa ti bout la, sa bout blan la, si nou pou rotate li la, ok, sa nou pou bizin remove li. Kouma nou pou remove sa? Nou pou bizin intere pou curve la, pran depi negative 2 ziska negative 1, ek depi 1 pou al 2. Me li enn symmetric graph sa, sa de bout la, li pou parey. Ou kapav pa perdi letan, ou kapav nek rod enn la, ou fwa li par 2. Ou si ou anvi fer li an detay, ou kapav fer li. Nou pou retir de parti. Ki de parti? Pou curve la, y square, pou curve la. Ok, dx, pa bliye bizin met enn ti pi devan, hein. Nou bizin met enn ti pi. Pa rat sa pi devan la. Ok, alor ki pou arive isi? Pi y square, nou pou pran depi negative 2 pou al ziska negative 1 pou curve la, nou pou integrate sa with respect to x. Nou pou gagn volume ki generate, kan pran sa bout blan la, nou pou rotate li. Lerla ki nou pou fer, nou pou bizin pran sa bout la osi pou curve la ant 1 a 2. Alor li pou vinn pi integral from 1 to 2 de y square pou curve la with respect to x. Ek sa de parti la, li pou mem volume, ou pou trouve pou gagn mem valer. Ok, alor nou ranplase, isi li pou vinn pi integral from negative 2 to negative 1. Curve la, li y is equal to x square minus 1. Alor y square pou vinn x square minus 1 so square. Sa, si nou pou integrate direk, nou pou bizin al diviz par derivative bracket la, li pou vinn enn variab. Alor nou fini expand li, lerla nou integrate. Li pou vinn x square so square, retire 2 fwa x square fwa 1, plis 1 so square. Si ou sinplifie, li vinn x power 4, retire 2 x square plis 1. Alor curve la, nou remarke ki kan nou expand li, li vinn x power 4, retire 2 x square plis 1. Nou pou integrate sa with respect to x. Ek next, nou pou refer li ant 1 a 2. Me sa fwa la, li pou ant 1 a 2. Mem curve, x power 4 retire 2 x square plis 1. Nou pou integrate sa with respect to x. Ok, lerla ou evaluate, ou pou trouve repons final pou vinn 97.2 units cube. Sa se repons pou parti D.